Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E kestion nimero 1, Rogers Capital inn implement enn Sharia compliance Islamic loan, leasing. So consultant morisien se Tawfiq Uddin. Mo'nn koz avek li, li dir mwa boukou mizilman inn rantre e li osi, se enn sistem ijara. Eski ou'nn tann parle de sa sistem leasing a Moris par Rogers Capital, silvouple? Deals items. Alor, donk, ke se swa Rogers Capital, oubien Al Baraka, oubien Mauritius Leasing, et cetera, nou pa pronons nou lor permisibilite, sof apre ki nou al ver zot, nou konn tou le detay. Alor, donk, definitivman, Al Baraka, donk, perfeksion pena, me overall, definitivman, se enn institision ki pe provide bann alternatif islamik ki lwin avek riba, lwin avek bann pratik anti-islamik, kouma nou dir an zeneral. Me 100% perfeksion pena lor later. E de la mem fason, nou finn al ver, vedir, le responsab de sa leasing, Islamic leasing, ijara. Alor donk, frer Tawfiq Uddin, nou finn zwenn li e li finn met devan nou tou le detay, tou le kondision. E alhamdulillah, nou finn satisfe. E mwa avek enn exper kontab e, vedir an finans, alor nou finn trouve ke, alhamdulillah, tou le kondision ki sipoze, vedir, respekte dan Sharia, finn respekte. Alor donk, nou kapav dir ofisielman, inshallah, ke Rogers Leasing Ijara, li enn kiksoz ki Sharia compliant. Alor donk, enn mizilman, si li anvi aste bann vwatir, vedir lor installment, dan fason ijara, alor donk, zot kapav kontakte Rogers Finance atraver frer Tawfiq Uddin, e inshallah, li enn kiksoz ki halal, inshallah. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Eski mo gagn drwa aste enn loto pou mo travay selman? Mo pena sifizaman larzan, me mo bizin pran enn leasing, eski ena drwa? Pa met mo nom. Alor, biensir, kouma nou finn dir ke si ou anvi pran leasing, si ou anvi aste enn loto lor, vedir installment, alor donk ou kapav ena Rogers Leasing, ijara, oubien ou al kot Al Baraka, me Al Baraka, li enn institision kooperativ plito. Alor, so kondision, li ase diferan avek Rogers Ijara. Alor, sa se de institision ki pe provide bann prodwi ki, vedir exanpte de bann pratik ilegal tel ke lintere, inshallah. Kestion swivant. Assalamu alaikum, inn gagn enn mwa par la depi ki mo ser inn inform mwa ek mo de lezot ser ki mo misie inn deza bat li a plizier repriz. E li'nn dir nou ki enn fwa so misie inn bat li e inn kas so lamaswar, inn disloke. E li e so misie ena de zanfan, 4 e 6 an. Bann zanfan la inn deza dir bann zafer ki indike ki zot witness zot papa bat zot mama. Fek la, nou'nn invit zot, nou'nn invit mo ser, so misie e bann zanfan pou dine. Alafin dine, misie la inn dir so bann zanfan, nou ale. E so ti garson 4 an inn dir li bien zanti, bien zantiman ki li pe anvi reste e li anvi zwe ankor. Ti garson la ti pe asiz lor mwa, ti pe zwe, papa la inn leve avek enn sel kote lebra, apre inn dir li, nou ale, sinon mo pou aret, mo pou zet twa lot kote. Nou ti lao lakaz. Li pe rod dir ki li pou zet li depi lao lakaz. Zanfan la inn koumans plore, mo'nn dir li pa fer sa, e li pe fer zanfan la dimal. Lerla li'nn koumans lage avek mwa verbalman e mo'nn kriye mo papa. Mo papa inn dir li ale. Landime, mo'nn raport li CDU e mo'nn pran enn precautionary measure kont li. E kan mo'nn explik mo papa ki mo'nn fer, li'nn dir mwa al tir sa konplint la deswit. Apre li'nn dir mwa, dapre Sharia, mo pa ti bizin rant dan sa zafer la, mo ser e so fami. Mo papa si zame inn fer kiksoz, kan li kone mo ser inn deza gagn bate ek so misie. Mo ser inn koumans avoy mwa mesaz, dir mwa al tir konplint la e ki mo pe rod rwinn so lavi, so fami e kas so menaz. E ki li e so bann zanfan pou bizin fer fas konsekans. Ki mo'nn raport so misie CDU. Mo anvi kone, eski enn papa inn dir lor Sharia li vre? Ki Islam dir vreman lor sa ka koumsa? Eski mo'nn bien fer ki mo'nn raport mo ser so misie CDU pou seki li finn fer. Mo papa si inn deza bat mo mama a plizier repriz kan mo mama ti ankor vivan. Ki form de zistis islam ena dan ka kot enn misie bat so madam? Dapre mo konesans islamik, pli grav ki enn misie kapav koriz so madam par pinision, se tap li enn kout lor so lame avek enn miswak. E answit par gagn relasion avek li. Si enn misie inn fer boukou plis ki sa, ki sanksion bizin pran dapre li, dapre lislam? Alor, sa ki mo kapav dir ou avek tout fransiz, e ou finn fer enn kiksoz ki tre, tre grav. E ou pa amenn enn seri de bann kestion pou rod, mo pa pe dir ou pe fer sa, me linpresion ki ou pe done, ou pe servi lalwa islam, sharia ki dir, et cetera, pou esey kamoufle sa ki ou'nn fer, ou'nn fer enn gros betiz, ou pe kas lakaz ou ser vremem. Ou pa ti sipoze azir koumsa. Kan ou trouv enn violans domestik, ena, ou bizin konn escalate, vedir ou bizin kone ki bann, vedir kot ou ale pou kapav, dapre sharia, pou kapav, vedir, avans sa lemal. Enn misie, enn madam gagn problem, dan tou lakaz ena problem. E 99% lakaz, ena enn fwa dan lavi ki enn misie lev lame lor so madam. Sa se larealite morisienn. Ou pa ti sipoze rant dan problem pa konsern ou. Si li ti pe dir li pou avoy li, eski vreman li'nn avoy li? Parski parfwa dan koler dimoun koz koumsa. Si ou trouv enn violans koumsa, ou pa ti sipoze raport li CDU. Alor, se pa ou travay. Apre, dayer, ki sanzman, ki bienfe kan ou raport li CDU? Bannla, se kot pran sa zanfan la ale. Ni mizilman kapav gagn sa zanfan la, li kapav al dan enn lot lakaz. Ki ou finn fer, ou fer enn gro betiz. Sa se kan ou pa ekout, vedir ou pa swiv, sa ki mo bizin dir, ou pa'nn swiv sharia ditou, aster ou pe demann mwa konsernan sharia. Ou pa'nn swiv okenn prinsip sharia. Sa ki ou bizin fer, se ou ser ki bizin pran le devan pou vinn get enn imam, pou vinn get enn mufti, ki so misie azir britalman avek li. Ou ser ki bizin dir so papa, so papa ki so misie azir britalman avek li. Tou sa britalite, swadizan, inn kas so lamaswar, me ser la pe ankor reste, li ena de zanfan. E li pe dir ou pe rwinn so lakaz. Ki vedir ke li pe konn manage so lakaz. Ou'nn rant dan so problem, ou finn detrir, ou pe rod disturb so menaz. Alor donk, sa enn gro betiz ki ou finn fer. E dapre sharia, ou pa sipoze mel dan kiksoz pa konsern ou. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Meyer lislam pou enn dimoun, se ki ou deles kiksoz ki pa konsern ou. Ou ti bizin, si ou trouv enn lemal, parski ou pa konn tou le detay, ki'nn arive, ki pa'nn arive, ou ti bizin trouve ke si enn papa, li pe dir so zanfan pou ale, ou pa gagn drwa objekte. Pa ou zanfan sa. Li gagn drwa, antan ki papa, deside kan pou ale, kan pa pou ale. Alor donk, sa, se pa zanfan la ki pou dikte papa la, eski li pou reste, li pa pou reste. Me si zanfan la, papa la inn ris so lame, li depann ki kalite inn ris so lame. Eski inn tir so lame dan so lekor, eski inn kas so lame, ou inn azir ase avek enn ti violans? Eski zanfan la inn al lopital? Ki vedir ke pa sa kouma ou pe rakonte la. Mem si inn azir avek so zanfan britalman, ki ou ti bizin dir? Ou bizin koz avek ou papa, ou papa koz avek ou ser, ou pa rant ladan ou. Alor, biensir, definitivman, ou finn fer enn gro gaf e ou bizin al tir sa konplint la CDU parski ou pe al kas lakaz ou ser. Alor donk, si ou ser ena enn problem avek so misie, li bizin vinn counselling, li avek so misie, pou nou kapav trouve eski ena enn problem grav, e si problem la grav, kouma nou remedie sa, ou bizin pa rant ladan. Ou pa ankor marye, ou bizin gard ou limit, ou napa fer bann betiz parey, parski la ou finn disturb lafami, ou riske kas lakaz ou ser, sa de zanfan la kapav vinn orfelin, e ou papa kapav gagn problem, kapav finalman madam la, li pa vinn res kot ou, li al res andeor, li fer bann betiz. Ena boukou problem, ou kre lennmite avek ou bofrer, ou bofrer kapav gard ou vanzans, ena enn kantite problem, swit a ou'nn mel dan kiksoz pa konsern ou. Alor, mo demann ou, mo konsey ou, demann pardon, al demann eskiz ou bofrer avek ou ser, tir sa konplint la, e demann enn rankont avek mwa, inshallah, ou ser, ou bofrer, ou papa, nou asize pou nou kapav, vedir, rakomod sa, vedir sa desirir ki'nn arive dan lafami. E nou bizin zwenn pou nou kapav rektifie sa betiz ki ou finn fer la. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo kestion, eski fet lane kan bann koleg pe travay, pe swet bonn ane a bann mizilman, gagn drwa reponn zot parey oubien defann an islam pou reponn zot jazakallah khairan de lapar de ser Farah Faz? Ou napa gagn drwa reponn bonn ane, ou bizin koz li fran, ekoute mo koleg, mo pa fet lane e mo relizion pa otoriz mwa pou swet, vedir, bonn ane, parski se enn fet ki li kontrer a nou konviksion, vedir, ideolozik. Alor donk, me selman, mo ena enn bon relasion, ou kapav gard bon relasion, osi lontan ki li dan lalimit sharia, me ou pa gagn drwa swet bonn ane, oubien la bonn fet, joyeux Noël, et cetera, ou pa gagn drwa. Kestion swivan. Enn madam, kan li gagn baba, eski li bizin atann 40 zour pou sorti ek so bebe? E aswar avek bebe la kapav sorti anba fet, eski li bizin, mo pa'nn konpran sa ki ete kreol la, kan kapav sorti, abe fet, eski li bizin atas so seve, sa ki mo'nn konpran. Sa ki mo'nn konpran, se ke si enn madam inn gagn ti bebe, li pa sipoze atann 40 zour, li bizin atann so nifas termine. Sa bleeding, sa segnman ki fer ki ena, ki enn madam arive apre lakousman, li kapav termine apre 3 zour, li kapav termine apre 5 zour, apre 7 zour, apre 15 zour, li pa enn kondision 40 zour. E ena madam 40 zour osi. Savedir, deke so nifas termine, li fini vinn prop, li bizin fer namaz, fer rousal e fer namaz. E li gagn drwa sorti avek so bebe, an prenan tou bann prekosion, me ler magrib, li pa sorti ek so ti bebe. Ler magrib, li pa sorti ek so ti bebe, atas seve, definitivman, kan enn madam sorti, li bizin met so hijab lor so latet. Kestion swivan. Assalamu alaikum, enn kamarad pe demande si li ti ena 500 000, li finn pret 200 000 apre Ramadan, li pou retourne. Li pou retourne. Desam, eski li bizin tir zakat lor 500 000 oubien 300 000 dan Ramadan? Di moman ki li enn anprin a kour term. Par exanp, ou ti ena 500 000, ou finn pret kelkin 200 000, ou res 300 000, alor kan li fer enn an, savedir kan li finn dir ou li pou retourne. Si li finn dir ou li pou retourne, vedir mwins ki enn lane. Savedir dan kelke mwa. La, alor kan ou tir ou zakat, ou bizin tir li lor 500 000. Si ou finn donn li enn loan, enn pre san intere de 200 000, dan 5 an li pou retourne, dan 3 an li pou retourne, dan 2 an li pou retourne, dan se ka la, la ou pa tir zakat lor la. Enn fwa kan ou rekolte li, lerla ou kapav tir zakat. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo ena trwa belfi, enn tifi, kan zour Eid, mo misie aste kado pou zot tou parey, me enn belfi ki res ar nou, li dir li finn aste enn kado spesial pou li. Li finn dir li finn aste enn kado spesial pou li devan zot tou. Li dir sa, eski gagn drwa sa? E sa osi, mo pa'nn konpran, li la se kwa? Savedir, sa ki mo pe rod konpran, savedir, belfi ki res avek ou la, fer bann lezot belfi la krwar ki ou finn aste enn kado adisionel pou li spesial. Si sa belfi la pe fer sa, se enn belfi ki pe rod met dezord. Oubien li enn dimoun ki pena lespri, ki atraver sa parol la, li kapav kre linimitie, kre vanzans. Parski okenn belfi pa pou dakor ki enn belmer fer preferans lor enn lot belfi, alor ki san okenn zistifikasion. Alor donk, si li pe fer sa, belmer la, li bizin pran so responsabilite, fer li, vedir koz laverite, e prouv sa par sermante ke zame sa tifi la, sa belfi la, li pe koz bann kiksoz ki pa gagn drwa. Oubien si belmer la anvi koriz sa belfi la, li aste bann kado spesial pou sa de lot belfi la, li pa donn premie belfi la, pou li arete avek sa move manier. Parski sa, se enn belfi ki definitivman, swa so lintansion evil, swa ke li, dan li pe rod, vedir fer linteresan, li pe met dezord ant belfi avek belmer. Alor donk, bizin trouv enn solision pli vit. Belmer la bizin refiz pou aksepte sa kiksoz la, denons sa mansonz ki sa belfi la pe dir, oubien pou li koriz li, li aste bann gro, gro kado pou sa de lot belfi la, pou li, sa na pa donn li, pou li arete avek sa ankor. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo trouv mo mama pe lir sa dua la, "وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا." Alor, se enn dua ki ena enn remed, dan, li pe lir enn text ki sa dua la, ena enn remed pou konbat diabet. Lisez-le autant que vous pouvez, imprimé par, mo finn sansir sa piblikasion la. Me kan mo lir tradiksion la, verse la, mo pa trouv okenn mansion de diabet. Eski enn bida sa? Inprime par, vedir, enn inprimri a Port-Louis. Eski ena kit dua spesifik lor la pou diabet, de lapar de nou frer Iqbal? Alor sa, se enn mansonz, E sa linprimri la, swa ki li pa konpran, li enn ignoran, e li pa pe konpran ki li pe inprime, pa akoz pou gagn larzan, li inprim tou kitsoz, li inprim foste, haram, shirk. Alor, li bizin pran so responsabilite ki li make sure ki sa ki li pe inprime vre. E sa, li tre fos. Sa verse la trouv dan Soura Bani Israil, verse 80, me pena nanye a fer avek maladi diabet. Maladi diabet, se ke nou fer dwa avek Allah donn nou shifa, e nou pran bann remed ki Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, e biensir, sa verse la pena nanye a fer, e so tradiksion mem, so konteni mem, pena nanye a fer avek shifa. Alor donk, definitivman, sa se enn invansion ki sa inprimri la, konplisite, oubien sa dimoun ki finn donn sa la, li pe fer, vedir li pe egar dimoun atraver bann fos, vedir solision ki nanye a fer avek Islam, nanye a fer avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo travay dan semi-gouvernman e isi zot donn lasirans medikal kot mo bizin pey selman enn parti, setadir 600 roupi par mwa, e leres anplwayer la pou peye, anplwayer pou peye. Eski mo gagn drwa pran lasirans medikal etan done tretman dan klinik konpare lopital boukou pli mie, me ser osi? Jazakallah, de lapar de nou ser Hajra. E lasirans konvansionel kouma nou ena, vedir a Moris, li totalman haram, e nou finn deza koz lor la, parski li enn form de gambling, e li enn form de abi osi, e li enn form de, vedir, insertitid. Alor donk, li totalman haram. Me aparaman, Mauritius Union, li pe propoz enn sistem ki apel takaful, me nou pa kapav pronons nou, vedir, nou pa kapav pronons nou, vedir, final lor la, eksepte apre ki nou pou bizin zwenn zot. Inshallah, tre biento, nou pou rod enn rankont avek Mauritius Union pou li explik nou le detay dan sa form de takaful ki li pe propoze la. Lerla, swit a sela, inshallah, nou kapav dir ou si pa nou kapav pran sa kom enn alternatif. Me pou le moman, lasirans medikal, osi lontan ke ou konpagni pa pe obliz ou pou pran sa, alor ou pa gagn drwa, si ou ena opsion pou pa pran li, ou bizin pa pran li. Kestion swivan. Pou enn dimoun ki'nn deza touse par hasad, par lazalouzi, par lizie, par lasorselri, eski li mie ki dimoun la fer so ruqya par limem, oubien li konsantre lor lektir Souratul Baqara an abondans, apre so tretman ruqya ki li finn fer avek enn raqi? Ekoute, nou fer nou prop ruqya kan, vedir ki pena manifestasion. Kan pena manifestasion, nou kapav fer nou prop ruqya. Me si enn dimoun li kone li ansorsele, e ena manifestasion shaytan, li pa pou kapav fer so prop ruqya, li bizin enn dimoun ki konn fer ruqya, kapav fer ruqya lor li. E li ase danzere si enn dimoun li pa konn fer so prop ruqya, e li fer ruqya lor li, e sa shaytan la manifeste lor li, e li pa kone, li sorti andeor kontrol, personn pa kapav get li dan lakaz, li kapav vinn danzere, li kapav vinn mortel pou limem. Kan enn dimoun finn sibir lasorselri, li bizin get enn raqi pou fer ruqya lor li. Me si enn kitsoz lizie oubien lazalouzi, li kapav fer so prop ruqya lor li limem. Oubien li ekout Soura Baqara osi kom alternatif. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo kontan fini fer mo salat, apre mo sorti, mo ti anvi kone si mo ena pou sorti irzan ou an randevou kot dokter, ler Zohar, eski mo gagn drwa fini fer li, salat Zohar la avan zawal, apre mo sorti, oubien mo pou bizin atann zawal kan mo retourne, ou kan mo retourne 3 er, mo fer salat la? Alor, ou pa gagn drwa fer salat avan zawal dan ninport ki sirkonstans. Ou bizin fer li apre zawal. Swa ou gete kan ler Zohar pe termine. E parfwa ler Zohar li termine 3 er, parfwa 3 er 15, 3 er 30, 4 er mwin 20. Alor ou bizin gete dan prayer time lor portab, ki ler namaz Asar pe termine. Si ou pe trouve ou pe kapav sort kot dokter avan sa, lerla ou fer ou namaz Zohar, apre ki ou'nn sorti kot dokter. Me si arive enn irzans, ou pe bizin fer enn loperasion, ou bizin ariv enn sitiasion ki li pa vinn souvan, eksepsionelman, si arive enn sitiasion parey, ou pa'nn resi fer li dan ler Zohar, ou kapav fer li dan ler Asar, eksepsionelman, si inn ariv enn sitiasion parey. Par sela, nou dir ou, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.